Mông anai tui ayŏng adơi gơmơi bơni, tal ƀăn anih ta ƀă plơi, ană ƀôn sang Jrai New Free, kiăng gơmơi tơlơi čun, hăng tơlơi mơdah, mơtă mơtăn kơ ană ƀôn sang Dega ta. Yua anŭn tơlơi mrô sa ayŏng adơi ah, gơmơi tơlơi čun biă tui ayŏng adơi gơmơi, tui mơju kơ anih Krông Pa, kâo gah Jrai huyện Phú Thiện. Ih sa kơ dêh? Sa Čư̆ Rơkom, sa Čư̆ Rơkom, huyện Krông Pa. Anŭn tơlơi anai tui ayŏng adơi gơmơi gŏp glaĭ hăng tơlơi yet lĕ, tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang met wa khŏm tuan ta. Anŭn anai pă ta nao, pă ta dŏ ayŏng adơi ah, plơi pla, met wa. Ta anăm wơr bĭt ôh tơlơi pơhiăp kơ ta pô. Yuan yua anŭn, người gốc bản địa ta anŭn. Tơdah ta ƀuh lu hơnai ană ƀôn sang ta, met wa ta, ta tăp năng dŏ pơ Thái anŭn ană biă ƀu thâo hiăp tơlơi Jrai dơ̆ng ta. Leh nao pơ Mi dih kơ hmư̆ ơi mơhiu rui kơ kaĭ mơh. Ơi mơtuôt rui mơsep mơh. Lu met wa ayŏng adơi pơkŏn dơ̆ng. Ƀing kaih, ƀing anŭn ră ruai dơ̆ng, ƀu thâo tơlơi Jrai ta. Lu hiăp kơ tơlơi Mi. Yua anŭn tơlơi hiăp tơlơi Mi hiư̆m pă lĕ. Yua mơ̆ng kơ ta yơh, amĭ ama yơh. Ơi yă. Pơ kơ nao sang hră ayŏng adơi ƀôn sang ah. Kơ pơhiăp tơlơi arăng, tơlơi Mi yơh, ta dŏ Yuan sĕ mơh hiăp tơlơi Yuan. Samơ̆ glaĭ pơ sang anŭn ta khŏm hiăp tơlơi Jrai pơ ñu thâo. Yua kơ ta lĕ kiăng pơñăm ta anŭn lĕ, yua dah ta mơnuih pô phŭn pô lŏn lĕ. Ta jing pô phŭn. Pơ tơlơi ta pô anŭn ta ƀu thâo ôh, anŭn hiư̆m pă tơlơi kơ ta thâo dơ̆ng. Anŭn tơlơi mơ̆n ta ayŏng adơi ah, met wa, khŏm tuan, plơi pla, gơmơi dŏ anih. Čư̆ anai, gơmơi mơđung tơlơi yet lĕ. Kiăng tŭm klum gơmơi mơdah kơ ayŏng adơi plơi pla ta brơi ta thâo krăn. Rơnŭk mơ̆ng anai pơ anăp arăng kiăng čuăn ruah kơ ta thâo krăn ta pô phŭn pô lŏn, arăng brơi ta thâo krăn tơlơi pơhiăp kơ ta pô. Tơm mơ̆ anŭn yơh. Pơ tơdah ta ƀu thâo tơm, ta khă dah ta thâo hră, thâo Mi, thâo Prăng ta mơ̆. Tơlơi pơhiăp ta ƀu tơm mơ̆ hiư̆m pă ană ƀôn sang ñu kiăng yua ta. Ñu thâo yua ôh. Tơlơi anŭn yơh ta khŏm thâo tơlơi ta pô. Tơlơi arăng ta thâo mơ̆, tơlơi ta pô thâo mơ̆. Tơlơi arăng ta thâo lĕ ta nao mŭt hăng arăng. Ta hiăp tơlơi arăng. Ta čih tơlơi arăng. Pơ ih dŏ hăng ană ƀôn sang ih, pơtao blang ană plơi pla ih, ta khŏm thâo tơlơi ta pô yơh. Čih tơlơi ta mơ̆, pơhiăp tơlơi ta mơ̆. Tơ kâo pô hmâo tơ dua mơ̆ ayŏng adơi gơmơi anai. Ƀu djơ̆ ôh mơi hiăp lĕ Yuan yua 100% tơlơi pơhiăp tơlơi Jrai ta. Hmâo mơ̆ yua pơhiăp Yuan ta. Yua hơget, yua kơƀah kơ mơi pô. Mơi ƀu hmư̆ tơlơi pơhiăp pơthâo ôh. Ta lu kơsưng dơ̆ng kơ tơlơi Yuan. Ñit ñu tơlơi pơhiăp ană ƀôn sang ta anai, Dega ta anai, pơ anih lŏn čar Việt Nam, pơ tơ čar Mi kar kaĭ, ƀôdah pơ Thái kar kaĭ mơ̆. Pơ tơdah lĕ kâo khăp kơ ih lă adơi. Mlâo, ƀu khĭn lĕ ôh. Pơ tơdah ih hiăp lĕ Yuan anh yêu em, huă mlâo ñu lĕ. Anŭn. Huă mlâo ñu lĕ. Anŭn kâo čuĕ kơ čang. Tơlơi Jrai ta jing lĕ huĭ. Huĭ, mlâo huĭ. Tơlơi anŭn yơh. Anŭn pơwar tơlơi. Pơwar hĕ. Anŭn ƀu hmâo phara ta čih ta pô lăm ta pô mơ̆. Tơlơi ta pô kơ lui ta pô anai yơh. Anai lu ană ƀôn sang mơ̆ng anai pơ anăp. Ta lăng tơlơi ta ƀu yôm ôh. Lŏn ta rơngai tơlơi ta mơak kơ dih ih lăng ta hrăm kơ lĕ abih bang ayŏng adơi met wa. Hơnai ană ƀôn sang ta dŏ kơƀah pha pơ kring, ta ñit ñu kring gah Plei Ku ĕh. Djơ̆ ta mưč ôh ayŏng adơi ta gah Plei Ku, ƀôdah gah Kon Tum. Lu yua tơlơi Yuan. Gah vùng căn cứ gah mơi ăt mơsĕ mơ̆n. Ƀu hmâo ta lĕ nao hrăm hră dơ̆ng, nao hŏk. Nao hŏk yơh. Pơ lĕ đĭ dêh, đĭ xe dơ̆ng. Đĭ xe. Mơ̆ kơ mơi ta lĕ ngŏk, ta ngŏk hra ta lĕ. Ñu Mi čing dơ̆ng. Mi čing dơ̆ng. Mi čing dơ̆ng. Tui Yuan kơ anŭn. Xe yơh lĕ anŭn, ăt đĭ xe mơ̆ ñu lĕ. Pơ ta lĕ nao črông sai, nao pơgop pơdai, nao họp, đi họp, nao họp đi yơh. Anŭn lu tơlơi kơƀah ih dŏ ƀôn sang anŭn tŏ mơ̆ng hrơi anai. Ih ta lăng kơ bruă ta pơhiăp ta đuč đač đuč. Samơ̆ hmâo tơlơi rơngai tơdơi arăng brơi pơƀut glih. Ta pơjuăt glih ƀing ană dăm, ană dra, ană biă ta. Anŭn kơ ñu thâo djă bruă. Ta ƀu hmâo lui ôh Yuan yua truyền thống ta. Ƀơi lĕ ta tơlơi pơhiăp amĭ ama ta ơi yă đưm đă ta. Yuan kơ thâo bruă Yuan kơ. Prăng kơ thâo bruă Prăng, Mi kơ thâo bruă Mi kơ. Ta khŏm thâo bruă ta. Ta ƀu thâo wơr ôh. Đe khŏm thâo tơlơi Đe mơ̆, Bahnar khŏm thâo tơlơi Bahnar. Ñu ƀu dưi wơr ôh. Ta anăm lĕ ôh, pơdai ƀu djơ̆ ôh lah. Anăm lĕ ôh Bahnar ƀu djơ̆ ñu ƀu sa. Yuan yua phân biệt lĕ anŭn. Ta nao Bahnar ta hrăm Bahnar. Bahnar kơ nao ta hrăm ta. Tơ kơ wĭt kơ, pơhiăp tơlơi kơ. Anŭn yơh. Ta wĭt, ta pơhiăp tơlơi ta. Tơ ta nao hyu jơnum, hyu ƀut, hyu pơgop lĕ. Ta pơhiăp hrăm anai rai. Tơlơi ñu yua anŭn, phổ thông anŭn. Ơ lah. Tơ Yuan ih ƀuh Yuan, lu mơta Yuan. Yuan Bình Định ñu hiăp pha mơ̆. Ơ lah. Yuan Huế ñu hiăp pha mơ̆. Miền Bắc ñu hiăp pha mơ̆, Quảng Ngãi ñu hiăp pha mơ̆ lu mơta. Ơ lah. Anŭn yơh. Ñu hiăp pha hă. Tui đa ñu čih anŭn tui, tui đa ih lĕ tui anŭn, ih T U I anŭn kơ lĕ. Čih. Samơ̆ ƀu djơ̆ ñu T O I mơ̆n. Ơ lah. Samơ̆ ñu mă hră T O I anŭn, samơ̆ ñu nhắn tin dăng tơ hiăp dăng tơ ñu, ñu iâu T U I dih yơh. Tui, ñu iâu ƀu yơh. Yua tơlơi anŭn tơlơi pơhiăp ta tơnăm pơkah ôh mĕt wa. Jring jre đe pơhnar. Samơ̆ boh hră lĕ arăng mă boh hră truyền thống. Ta kăn lĕ mă boh hră đe, ta kăn lĕ boh hră Jrai. Mơ̆ng anai pơ anăp ta či thâo yơh. Lŏn ta rơngai, tơlơi ta mơak mơ̆ng anŭn răp tôm boh hră ƀơi mơnuih. Dân số ñu arăng yap phŭn anai. Tơlơi anŭn. Anŭn, ta ayŏng adơi ta dah ta ruai ta ƀuh mă kơ tơlơi pơhiăp, boh hră pơhnar lah. Ƀôdah ƀuh mă boh hră đe lah. Mă boh hră Jrai tơlơi anŭn kơnơ̆ng ta pơrŭng ta pô đôč. Anŭn mrô sa kơmơi kơčưm ruă ruai tơ ayŏng adơi kơmơi anai lĕ mơi čang čih čang. Mĕt wa, khua mduôn, ană mơ̆n, plơi pla. Ta anăm wơr bĭt ôh tơlơi pơhiăp kơ ta pô. Tơlơi pơhiăp ta pô yôm phăn kơ tơlơi hơdip phŭn akha ta. Anŭn. Anŭn dah ih kiăng ruă ruai pơtă kơ ană ƀôn sang hiư̆m pă dơi kơ tơlơi anai huĭ ană ƀôn sang ta lĕ luh kơ Yuan. Ih ruă ruai kơ ană ƀôn sang yôm phăn yơh, tơlơi yơh, yŏng ta anŭn kơ, tơlơi pơmĭn kơ yơh, ăt sĕ anŭn mơ̆n. Anŭn tơlơi ta pơmĭn. Tơlơi puai ta pô, tơlơi khăp ta pô. Lah. Tơlơi ta, anŭn tơlơi khăp ta đưm đă đah hlâo, yơh ta ruă ruai nanao anai. Ih mơ̆ drơi ôn, drơi nŭ, ih ƀơ̆ng, ih pơm phe, ih pin phe, ih čôt phe. Anŭn yơh. Tơl mơ̆ ih djai, tơl anŭn ih pơđăp ƀơ̆ng, ih pơđăp pơkrô čô ih, ih čôt ih ring. Tơlơi ih mơ̆ pran jua ih nao djru kơ tê, ih nao djru hrơi. Anŭn bruă hăng đôč ta đưm hlâo. Pơ anŭn pơm phe anŭn riăng mơ̆n anŭn, anŭn nao ƀơ̆ng tơl riăng mơ̆n anŭn. Anŭn yơh. Pơ tơ rai Yuan nao anai ngă. Yuan kah nao phe, Yuan kah nao phe phung, nao phă pơrai ta. Yuan kơ nao čơrai ta. Lah. Yuan kơ nao pơm kah ta, nao pơrŭng ta. Ta đăm mơ̆, tui yơh tơlơi rai Yuan anai, anai ñu lĕ, ih drơi mơ̆, ih čĭ, ih čô, ih čĭ, 1 triệu, 2 triệu, ih mă prăk ih djai. Ih ƀu ta mơ̆ ih Yuan lĕ kơ anŭn. Dong. Anŭn ƀơ̆ng ta ƀu ană čô ƀơ̆ng kăn mơ̆. Ană ta čô ƀơ̆ng ta mơ̆. Lĕ mĭ prŏng mĭ neh tơ̆ng yŏng tơ, ƀu thâo krao tơ. Ƀu sĭ lĕ meh prăk ñu čĭ hơdơ̆ng sôm anŭn. Ƀai mĭn ƀai anŭn yơh tơlơi rai kơ ta. Mĭn ƀai anŭn yơh tơlơi djai kơ ta. Djai anŭn. Luč tơlơi khăp ta, luč tơlơi pap ta. Anŭn yơh. Luč tơlơi gum gôp ta. Mơ̆ abih Yuan lĕ, mơ̆ Yuan dŏ tơm ta, mơ̆ tơ yơh dŏ tơm kâo. Ñu čang ti pơtao ôh. Ñu ƀu yơh ta dŏ ƀơi anai tăm thơ đi tơ nao anai. Ñu ăt ñu lĕ, ñu lĕ anai lĕ. Đuh hơm ƀơ tơ thơi tăng anŭn mơ̆n wai mơ̆ ta sao lĕ nghe tăng sư thon lĕ, ĕp lĕ, ĕp ñu lĕ. Tơ lĕ tơ dŏ kơ tơ tai anŭn. Ñu čang kơ ta kơ anai tăm hil ta, tăm ta kơ anŭn. Tăm ta kơ mơ̆ yơh ti tui plư. Mơ̆ ti tui plư anai ñu lĕ. Ti tui, tơma kơ mă tơbiă kơ lui. Ih ƀuh yơh. Ti tui. Lĕ tơma anŭn kơ tơma mă dah. Ih tơbiă lĕ ñu kơ čăč ta. Djai tăm yơh, ƀơ̆ng ta yơh ti tui ñu. Anŭn lah, anai ta ăt sĕ mơ̆. Ta ƀuh leh triă Yuan ngă kơ ta đăm mĭn, đăm đing yơh. Anai yơh kâo lĕ brui nanao, 100 người kẻ không bằng 10 thôi. Hơtuh sa čô mơnuih brui. Samơ̆ ƀăng čô ƀuh brui. Anai, ƀu yơh tui yơh tui ta anai. Ƀu ñu lĕ rơm anŭn. Ta kơ pĭt mơ̆ pơpă anŭn lĕ. Pĭt ta mơ̆ pơm brui anŭn lĕ. Anai ñu ngă mơneč anai. Ñu ngă mơneč anŭn ta čang ta pơhil. Ta thâo yơh, ta thâo pĭt lĕ, ta ƀuh pĭt lĕ, tơlơi anŭn ta ƀu dưi mơ̆ ñu ôh. Tơdah ta mơ̆ ta lĕ ăm ta biă. Anŭn yơh. Anŭn ta lĕ ta mơ̆ tơlơi khăp, tơlơi pap, mơ̆ hrăm tơlơi đaŏ. Anŭn yơh. Hrăm tơlơi jơnum anai. Hrăm tơlơi jơnum anai lĕ, čang thâo krao kơ ta pô, hlơi ta pô, mơnuih pô lŏn ala, mơnuih lĕ plư arăng. Thâo djă kơjăp lŏn ala ta, djă kơjăp tơlơi pơhiăp ta, djă kơjăp tơlơi khăp, tơlơi pap ta, tơlơi gum gôp, tơlơi gum djru ta. Pô anai anai lĕ, Yuan trŭn anai pơdih anai phă pơrai ta, prŭng ta. Mơ̆ lĕ hil kơ mĕ, hil yơh, hil kơ dơi, hil yơh, hil kơ mĕ, hil yơh. Lah. Hil kơ mĕt wa khŏm tuôn, hil yơh. Tơ ƀuh. Tơ ƀuh. Yuan pơm kah hĭ pi, pơm lĕ, pơm sao ta, pơm sôr ta. Ƀu ñu tơlơi tăm brui anai, ñu tơlơi ôn nô ta djai anŭn. Yơh anŭn, tơ mơ̆ tŏng tơlơi khăp tơlơi pap. Mơ̆ ta. Tơm đă ră hlâo ti ta kơ tơ mơ̆ anŭn đôč. Yơh lah. Ti mơak. Tơdah lĕ, dŏ hơdră đưm tơ mơ̆, tơdah ih huă msat, ƀôn anai čar ti, ƀôn dih anŭn mơ̆ mơ̆ anŭn. Ăt pơ anai mơ̆ tui anai mơ̆ dih. Lah. Pĕt jŏng đa, đa đĭ seh đa. Lah. Đa tơm dra anŭn găn ê. Đa lah mơ̆ breh, djă breh, lah mơ̆ člŭ, djă člŭ ê. Djă člŭ, mơ̆ pĕ čeh, gui pĕ čeh đa. Mơ̆ mơ̆ pĕ jŏng dơi, đa mơ̆ mơ̆ jơ̆ rui tơ. Đing či čĕ kiăm anŭn. Djă kơ thâo ta ê lĕ. Lah. Tơ hĭ anai anai ngă hĭ anai. Ƀuh, mơ̆ hĭ tơ ung mô̆ tơ mơ̆. Ba kâo mơ̆ prăk mơ̆ tam, mơ̆ prăk kăn nao. Khĭn nao. Ih ƀuh yơh. Anŭn. Ôm nao anŭn. Čang nao kơnơ̆ng pô anŭn kăn tui lĕ. Lĕ tơlơi khăp dơ̆ng jing tơ ƀuh dơ̆ng ah. Ƀuh ta. Anai mơ̆ tơlơi khăp. Ƀuh huĭ kơ anŭn ƀu mơ̆ prăk anŭn. Ta mơ̆ tơlơi khăp ta pô anŭn. Mơ̆ prăk tơ, mơ̆ prăk tơ. Ƀuh ƀô̆ ta. Anŭn. Nao pơm ak, nao rĭ soi, nao mă ê, nao mơtiar, ră mơ̆ pla. Ƀu dăng kơnung ta tơlơi, dăng kơnung ta mơ̆ jŏng dơi ta. Anai anai mơ̆ pĕ pơđing hĭ pi yơh, pĕ anai pĕ ruă hĭ yơh. Ƀu mơgi dăng anai ah čô dơi, mơ̆ dăng bruă dăng. Mơgi dăng, ƀuh, ñu ƀu nao kâo anŭn, anai kâo khĭn nao. Dăng čô dăng. Kơ ƀuh hĭ kơ čô dăng. Či đuaĭ ta hĭ anŭn. Či đuaĭ ta hĭ yơh, ƀu brơi yơh. Ƀuh čô lah huĭ kơ ƀu mơ̆ prăk nao mơ̆ng plung. Ƀĕ čô dăng đing čô dăng, truh čô mơ̆ prăk dăng. Čô anŭn ƀu mơ̆ prăk anŭn nao. Ƀuh čô dăng lĕ. Ƀu mơ̆ mơ̆ čô mơ̆ prăk dăng. Ñu mơ̆ hrĕ kâo lĕ anŭn tơlơi čô dơ̆ng. Kơ brư̆, kơ brư̆, kơ taih. Taih. Lĕ ăt msĕ mơ̆. Lĕ tơlơi đaŏ ta ăt msĕ mơ̆. Tơlơi gum gôp ta ăt msĕ mơ̆n. Yơh lĕ. Tơlơi hrăm ta ăt msĕ mơ̆n. Tơlơi pơhiăp ta anai yơh lĕ. Wơr hĭ yơh, anŭn tơlơi pơhiăp ta mơ̆ng amĭ ƀă ama ƀă, mơ̆ng amĭ tŭn ơi yă ta mơjing čeh ră anŭn. Čư̆ ta čư̆ anai, ê ta ê anai, anăn anai, anăn adih anŭn, Yuan lĕ nuih anai, nuih kia, lĕ abih, sui anai, sui anŏ. Lĕ abih yơh, tui Yuan či yơh. Anŭn yơh, lĕ nuih anai, hmâo lĕ čư̆ ta. Hmâo lĕ čư̆ ta hă, nuih anai, nuih anŏ, nuih kia yơh. Sui anai, sui kia, sui anŏ. Lĕ abih, tơ hlâo abih Yuan yơh. Anai ƀuh dơ̆ng, yơh kơbiăng anŭn lah. Tơlơi kơbiăng Yuan lĕ đèo. Đèo dơ̆ng. Tui abih đèo yơh. Tơlơi kơbiăng eo, eo, ta eo đơm lŏ. Wơ̆t hĭ anai tơ Yuan ƀuh ê ta anai lĕ. Ƀu mơtao kơ yŭ kơbiăng kơ anŭn. Ƀuh ta. Mah abih, mah mơtao tơđet tơđet tơ abih anai ngă, ñu sĭ ñu. Anai phun kơ prŏng prŏng đa tơring, đa hră, đa tông, đa tơring kơ ƀrăn. Mă tơkĕ, mă tơkĕ, mă tơkĕ, anai ngă čơ sơbai ñu, mơtam. Hơđŏh hăng dih sơbai ñu, dih hơkač ñu anŭn. Ding sĭ, ding sĭ yơh. Jing ƀĕ ta ƀuh dơ̆ng, tŏng hlŏng, tăm ê čan prŏng, tăm čroh anŏ. Čroh thuông kơ ƀu brơi prŏng kơ čơnam kơ. Anai ƀuh dơ̆ng, đa tơlơi sang ta, čơlah abih yơh. Tơlơi anŭn kâo kơ ƀuh, tơlơi anŭn kâo kơ pơtă, dua tlâo ayŏng adơi ƀôn sang ta anŭn đăm mơ̆ ôh Yuan ayŏng adơi ƀôn sang. Arăng nao pơrai ta, arăng nao pơdjai ta. Yua mơ̆ kơ brơi nao, lĕ nao anŭn, đa mơ̆n đa lĕ hil ta kơ lĕ. Kơ thằng mới đi là kích động ñu lĕ. Lĕ yơh kâo kơ ñu lĕ. Mới đi người ta đi lâu rồi ñu lĕ. Người ta tại bên Mỹ cũng có nói, nhưng mà nó đi với đại ñu mà quê rồi ñu lĕ. Vẫn là làm ăn bình thường, giúp đỡ gia đình ñu lĕ. Nhưng mà sau này mình về Việt Nam là làm sao mà dám về là kích động nhiều quá. Ê, bộ ñu lĕ. Yua kơ Việt Nam ñu lŏn ala ñu. Lŏn ala kâo ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi kơ ƀing ƀơi Hà Nội dih hơi. Tơ lŏn lơnge tơlơi mơak tơ yơh. Arăng brơi tơlơi lơnge, tơlơi mơak mơñai anŭn. Kâo lŏn ala kâo lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn yơh. Tơ plư kâo tui khĭn kâo wĭt lĕ. Kâo čang kâo wĭt ƀơi lŏn ala kâo. Rơnge kơ ta wĭt yơh. Anai kâo thâo mơ̆ kâo rai ƀơi lŏn ala anai. Yua arăng lĕ Yuan ñu thâo ñu lĕ, ñu lĕ bất hợp pháp. Yuan ñu lĕ anŭn. Tơ čar anai ăt soh mơ̆ anŭn tơ soh tơlơi phiăn. Mơ̆ soh tơlơi phiăn yua mơ̆ tŭ krăp čar, djăp čar, čar ñu. Anŭn yơh. Mơ̆ kơ dŏ kơdŏp anai, mơ̆ kơ čang hơdip. Mơ̆ dŏ pơdih lĕ Yuan tĕp mă tĕp djai. Tơlơi lĕ đaŏ Ơi Adai lĕ prŏng prai ñu hơi, phă nhà nước ñu hơi. Anŭn yơh. Mơ̆ kơ thâo mơ̆ tơm phă nhà nước, mơ̆ thâo nhà nước ñu anai ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi anŭn ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang. Đăm mơ̆ Yuan plư ta, đăm mơ̆ Yuan prai ta ayŏng adơi ƀôn sang. Yơh, yơh. Khăp tơdang ta, djru tơdang ta, pi ƀơi tơdang ta, tlang ƀơi tơdang ta. Ƀing sang krư̆ mơnă kơ mơ̆ tơlơi tlih tơnap ruă. Pap pơ anăp mơ̆ anăp kơ ƀôn sang dih, mơ̆ tơlơi gum gôp, tơlơi gum djru. Pi pơ tơlơi anŭn, anŭn kơ ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang. Wơ̆t met wa khua mduôn ta, thâo mơ̆ tơlơi phaih đĭ, mơdah đĭ, rơkâo kơ arăng, pơ arăng djru ƀing dŏ sang krư̆ mơnă. Yơh. Ayŏng adơi ƀôn sang. Bơni ih lu lĕ bơni abih bang met wa ih ƀôn sang, dŏ ayŏng adơi kơmơi hlŏm jơ̆ng mông. Ră anai rơkâo tơ ih sem lăng lĕ kah pha lu mơtha brơi mơnuih thâo. Mrô sa mơi kiăng tơ ih hrăm ană biă ană čô ih. Yơh lĕ. Leh dơ̆ng tơlơi pơhiăp tơpô tơ ană wơr ôh. Bơni ƀôn sang khăp ih.